Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más para poder escuchar la palabra en el culto de oración, ¿no? Cuán importante es poder tener los corazones unidos y poder avanzar conforme a la voluntad del Señor. Porque Él constantemente quiere guiar nuestras vidas para poder avanzar y seguir adelante. Solamente confiados en Él podemos seguir y avanzar, confiados en que Él va a luchar y va a pelear las batallas. Vamos a comenzar alabando del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 66. Himno 66, en un humilde pesebre. En un humilde pesebre nació su Señor, y los ángeles del cielo alaban su nombre. Noel, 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 en el cielo se oye. Noel, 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 en lo alto, gloria a Dios. A pastores que en el campo criaban ovejas, el ángel del Señor se acercó a buenas nuevas. Noel, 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 en el cielo se oye. Noel, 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 en el alto gloria a Dios. El Señor nació para ti en tierra de Belén. El deseo del Señor es compartir esta bendición. Noel, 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 en el cielo se oye. Noel, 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 en lo alto gloria a Dios. Así como los pastores que adoran al Señor, todos los miembros de la iglesia adoramos a Dios. Noel, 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 en el cielo se oye. Noel, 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 en lo alto gloria a Dios. En un humilde pesebre nació nuestro Señor, y los ángeles del cielo alaban su nombre. A pastores que en el campo criaban ovejas, en ángeles del Señor se acercó a buenas nuevas dar. El Señor nació para ti en tierra de Belén. El deseo del Señor es compartir esta bendición. Jesucristo nació en un lugar muy humilde, donde realmente no había una condición suficiente para un bebé nacer. Pero Dios permitió que su Hijo mismo pueda nacer allí, para mostrarnos que nosotros también, así Dios quiere venir, cuando nuestro corazón está bajo, Cuando ya no hay más esperanza en el mundo, cuando no tenemos a quién más buscar, solamente podemos hallarlo a Él. Cuando la situación es muy difícil, es donde Jesucristo quiere nacer, es en nuestro corazón. Por eso, nuestro corazón, mientras más bajo esté, allí puede nacer Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 72. Himno 72, Maravilloso Consejero. Maravilloso consejero, el poderoso Dios, mi Padre eterno, el Rey de la paz, el Rey de paz. Poderoso Dios, maravilloso consejero, maravilloso, su nombre es Jesús. Maravilloso consejero, maravilloso consejero, maravilloso, su nombre Jesús. Maravilloso consejero, el poder de Dios, mi Padre eterno, el Rey de paz, el Rey de paz, mi Padre eterno, el poderoso Dios. Cuando busquemos en Él, siempre hallaremos la respuesta. Cuando estemos en situación difícil, siempre Él nos aconseja. Por eso, no muy necesario el poder abrir el libro, la Biblia misma, ¿no? Ahí podemos encontrar la respuesta. También entre los hermanos, consultando a pastor, a misioneros, a seminaristas y evangelistas, compartiendo, abriendo el corazón, podemos avanzar, escuchando la guía de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 137. Himno 137, El Señor es nuestra paz. El Señor es nuestra paz, nuestra vida y esperanza. Nada somos nosotros si no está nosotros. A veces en mi vida viene la del Señor, junto a Él siempre estaré. Es nuestra paz, nuestra vida y esperanza. Nada somos nosotros si no es nuestro Señor. Disculpen, me equivoqué creo de himno. Creo que me equivoqué del himno. Perdón. Vamos a cantar el himno número 160. Himno 160, cuán dulce es Cristo. Cuán dulce es Cristo, oh qué grande es Él, brilla más que las estrellas, es que el lirio que crece en el valle. que el oro. Cuán dulce es Cristo, oh, qué grande es Él, brilla más que las estrellas, que el lirio que crece en el valle, más precioso que el oro. Sí, son nuevas alabanzas, ¿no? Las que estamos practicando. Disculpen, hermanos, pero hay que avanzar. Y también es un desafío para cada uno de nosotros, ¿no? El poder cantar a los nuevos himnos. Estaba cantando muy seguido, muy continuado, pero es muy necesario el desafío para poder avanzar. También así, ¿no? Cuando viene una nueva palabra para nuestra vida o un nuevo siervo, también el seguir la guía es un poco es un poco difícil para nosotros, pero cuando el corazón está abierto podemos avanzar solamente por Jesucristo, porque Él nos guía y Él pone su corazón en nosotros. Saludamos también así a los hermanos que sintonizan mediante las diferentes redes sociales, ¿no? Mediante Facebook, mediante YouTube, también por Radio Jerusalén. Realmente Dios nos permite tantos medios para poder compartir el Evangelio, para poder escuchar y avanzar conforme a su palabra, conforme a lo que Él tiene para nosotros. Solamente debemos conectar nuestro corazón con Él, siguiendo la guía y avanzando porque Él así nos lo permite. Vamos a cantar el himno número 164. Himno 164, Ya pertenezco a Cristo. Cristo me ama eternamente, cuida mi vida de toda maldad, en dura cruz Él murió por mí. Ya pertenezco a Él, ya pertenezco a Cristo, Él pertenece a mí, no solo por el tiempo, mas por la eternidad. Cristo me dio libertad eterna, ya el pecado no me domina, aunque tristezas vengan a mí, mi alegría es Él. Ya pertenezco a Cristo, Él pertenece a mí, no solo por el tiempo aquí, mas por la eternidad. Sí, hasta aquí, hermanos, con la alabanza. Realmente por Jesucristo podemos avanzar, porque Él es nuestra guía, porque Él nos permite siempre el seguir adelante. Por eso muy importante, ¿no? Avanzar confiados en la palabra, confiados en que Él trabajará. Sí, vamos a orar, hermanos. Podemos inclinar nuestro rostro para orar. Señor, gracias por este tiempo que usted nos permite para poder escuchar el Evangelio, Señor. Aunque también algunos venimos con alguna dificultad o alguna situación, pero cuán necesario es entregar toda la carga hacia usted, Señor, porque usted, Dios mismo, puso también nuestras enfermedades, las situaciones, las dificultades, todo en sí para poder avanzar conforme a lo que usted nos puede dar en el corazón. Conforme a su guía podemos seguir adelante, Señor. Solamente permítanos conectar el corazón para poder avanzar, Señor. Gracias también por cada uno de los hermanos que viene a su iglesia, Señor, a escuchar su palabra, a poder fluir con el corazón mismo de usted, Señor. Gracias, Señor, también por los siervos, los cuales traen la palabra, Señor, los cuales nos comparten. Realmente ellos también nos permiten el escuchar su evangelio, Señor, pero más hermoso es el poder recibir la salvación, Señor. Gracias, Señor, por habernos dado la salvación y permitirnos así conectarnos nuevamente con usted, Señor. Gracias también por su iglesia, Señor. Usted quiere avanzar con cada uno de nosotros, así predicando y llevando el evangelio, Señor. Ese evangelio tan precioso de que Jesucristo mismo murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación, Señor. Así también permítanos tener el testimonio para poder alabar su nombre, Señor. Así como usted nos usa como sus instrumentos para poder avanzar, Señor. Realmente usted nos permite ser también sus hijos y así avanzar conforme a su evangelio, Señor. Todo esto se lo agradezco en el nombre de su amado Hijo Jesucristo. Amén. Sí. Vamos a pasar al tiempo de los testimonios. Este tiempo, ¿no? Cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Podemos compartir, hermanos. Dios cada día nos muestra, ¿no?, su obra a cada momento, desde nuestra mañana. Nos permite conectarnos constantemente, así en la hora piadosa, también en los cultos. Quiere avanzar con nosotros. Esa palabra la cual recibimos es la que debe de trabajar en nuestros corazones, permitiéndonos avanzar y poder seguir conforme a la guía, ¿no? Realmente podemos mostrar, ¿no?, ese testimonio, cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Muy necesario, ¿no? Sí. ¿Algún hermano quiere pasar para poder dar el testimonio? Sí. Muy importante testificar, ¿no?, en este tiempo para mostrar la obra de Dios, ¿no?, cómo Dios está trabajando en nuestras vidas. Sí. Bueno, yo voy a compartir un poco, ¿no? Disculpen, hermanos. Bueno, este tiempo, ¿no?, yo me siento muy sorprendido. Realmente no sabía cómo, no sé cómo Dios trabaja en mi vida, pero de a poco me va mostrando con cosas a veces que parecen sencillas, pero para mí son muy grandes. Este lunes, ¿no?, fuimos a Calahuma. Y desde la mañana sí teníamos que ir a una empresa, visitando allí, ¿no? Fuimos en un auto de un hermano de la iglesia. Llegando hasta allá, ¿no?, podíamos ver la empresa, cómo trabaja, cómo están avanzando. Y también se podía compartir, ¿no?, acerca de IMEI, del mundo del corazón. También cómo recibía, ¿no?, la misma empresa. Se podía abrir el corazón. Y realmente, como pastor compartía la palabra, ¿no? Luego de eso ya nos dirigimos, ¿no?, hacia Viacha, ya teníamos que ir a Calahuma. Yendo allá, aunque subimos en minibús, ¿no?, Dios me permitía un poco hablar con pastores y un poco compartir mi situación o alguna dificultad, ¿no? Así Dios también permitía. Luego también íbamos a la casa de un hermano y podíamos compartir. Y comiendo, wow, cómo se abren las puertas, ¿no? Luego de eso, ya al dirigirnos al recinto de Calahuma también, un auto nos transportó, Un auto de lujo, así. Oh, yo nunca había pensado subir en un auto de tal estilo, muy bonito, muy hermoso, ¿no? Y para volver desde ahí mismo, ¿no? Desde Calahuma hasta La Paz otra vez. Aunque parece sencillo, pero para mí muy grande. Yo nunca había pensado subir en un auto así tan lujoso. Para mí era mucho. Así también, ¿no? Las clases, yo ahora no veo, ¿no? Yo no soy tal vez capaz, no tengo la capacidad, no tengo ni la profesión, pero aún así, ¿no? Dios me permite, y a muchos hermanos también permite para poder avanzar, para poder dar clases. Solamente por la gracia de Dios, solo por Él podemos avanzar en los diferentes centros penitenciarios. Estoy muy agradecido con Dios, ¿no? Porque Él trabaja en mi vida también, también en mi esposa, así puede venir al culto de casadas, ¿no? Yo no sabía, ¿no? Ella vendrá, no vendrá, así. Muy difícil para mí decir, ah, ya va a conectar, ¿cuándo conectará? Pero realmente es lo que dice la palabra, ¿no? Serán salvos tú y tu casa. Primero uno debe de hallar la salvación en su corazón, estar 100% seguro, Jesucristo me ha salvado de mis pecados, Él me ha dado la salvación, por Él puedo entrar en el reino de los cielos, por Él tengo la salvación, por Él tengo el título, ¿no? Como que soy justo, soy santo, soy perfecto. Y luego, ¿no? Todo eso entra a nuestra casa, a nuestro hogar, a nuestros familiares, a todas las personas. Pero primero Dios trabaja con nosotros en un orden, ¿no? Serán salvos tú, dice. Primero nosotros debemos hallar esa salvación y luego esa salvación llega a nuestra casa, a nuestro hogar, a nuestros familiares, a nuestros vecinos, a nuestros amigos. Con la salvación tanto se puede avanzar, ¿no? Dios abre realmente las puertas para poder seguir adelante, solamente por Jesucristo, solamente por compartir su evangelio. Él abre tantos lugares. Por eso también este tiempo, ¿no? Para el año vamos a ir a Campamento Mundial, ¿no? Ahí la gobernación prometió más de 100 estantes. Wow, muchas empresas van a estar allí, universidades. Verán, ¿no? Cómo Dios realmente trabaja en la vida de cada uno de nosotros y quiere trabajar en la vida en el país que tenemos, ¿no? En Bolivia misma. Por eso, reconocer constantemente hacia Dios es muy importante. Él trabaja, Él avanza con nosotros. Él nos usa como su instrumento para llevar su evangelio. Sí, hasta aquí. Sí. ¿Algún hermano también quiere compartir su testimonio? Sí, hermana. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. Yo estoy muy agradecida a Dios, ¿no? Porque este tiempo Dios está trabajando mucho en mi vida, ¿no? Pero también Dios me da la palabra, ¿no? Como dice, las cosas buenas o malas son de Dios, así, ¿no? Entonces, realmente me hace confirmar, ¿no? Porque muchas veces yo puedo hablar de la boca, ¿no? Puedo decir, ah, es bueno o es malo, así, ¿no? Puedo decir, pero a través de su palabra, realmente anterior domingo, un día, ¿no? Evangelista estaba compartiendo, examinaos sus corazones, así, ¿no? Y yo pensaba, meditaba, ¿no? En Dios. Yo decía, Señor, ¿cómo estoy viviendo yo delante de usted así? Si usted me ha hecho que me examine. Así estaba pensando, ¿no? De verdad, Dios es tan grande, ¿no? Para mí realmente me ha salvado. Realmente ha sido tan bondadoso conmigo, ¿no? Por eso le agradezco a Dios, porque Él realmente, yo muchas veces no he pasado dificultades muy grandes, ¿no? Siempre he pasado pequeñas, Alguna vez he pasado alguna necesidad, siempre, pero Dios me daba, ¿no? Siempre he visto la obra de Dios. Siempre las cosas que yo pedía, siempre. También siempre hablando con los siervos, ¿no? Los siervos me guiaban. Siempre estaba junto a los siervos. Pero este tiempo yo casi no confío, casi así estoy viviendo, ¿no? Por eso Dios me decía, examinaos. Así me decía Dios, ¿no? Entonces también yo podía, de verdad, este tiempo yo también esta mañana escuchando, ¿no? Pastor estaba compartiendo estos tiempos, yo quería renegar, quería preocuparme, así estaba pasando mi vida, ¿no? Pero esta mañana escuchaba, ¿no? De la mujer Serafina, ¿no? Cómo ella, cuando Jesús le hablaba, ¿no? Cuando mi hija está enferma, decía, ¿no? Pero Jesús le decía, no son para perrillos, así decía, ¿no? Pero los perrillos también de sus migajas comen, así. Dios le decía, entonces el pastor explicaba, ¿no? Muchas veces hay problemas, pero ustedes, no, yo me voy, así. Ay, no quieren enfrentar, decía, ¿no? Y esa parte yo podía darme cuenta, ¿no? Mi corazón está alto, por eso estoy así, queriendo renegar, que eso estoy pasando así. Podía darme cuenta, ¿no? De realmente hoy podía ver cómo todo podía aceptar ya, ¿no? Ya no tenía ese enojo, esa preocupación, así, ¿no? Y también como Dios, estos días también estoy leyendo yo, ¿no? Eclesiastés realmente, como en ahí hablaba, ¿no? Todo es vanidad, decía, ¿no? Vanidad de vanidades. Así Dios decía, ¿no? Realmente, cuando yo leía Eclesiastés, podía decir, todo es vanidad, nada, realmente solamente Dios nomás, así, ¿no? Yo podía decir, ¿no? Y también estaba leyendo, ¿no? El Cantar de Cantares, ¿no? Dice aquí en el capítulo 1, versículo 8, ¿no? Dice, si tú no lo sabes, oh hermosa, hermosa entre las mujeres, ve y sigue las huellas del rebaño y apacienta tu cabritas junto a las cabañas de tus pastores, dice, ¿no? De verdad, como Dios nos quiere tanto, ¿no? Y me ama tanto, me dice, hermosa mía, así, ¿no? Dios, realmente yo, esta parte de Cantares, yo no sabía leer, ¿no? Pero este tiempo Dios me permite escuchar esa parte, ¿no? Por eso estoy muy agradecida a Dios, ¿no? Realmente, como Dios nos permite sus palabras, por sus palabras, como hoy también escuchaba a la sierva, ¿no? No podemos tener, tenemos tiempo, por eso miramos muchas dificultades, decía, ¿no? Realmente, y es cierto, ¿no? Yo podía decir, es cierto, yo si tengo tiempo puedo mirar dificultades, pero si no, si voy a compartir o voy a estar ocupado en Dios, entonces no voy a pensar en la dificultad. Así yo podía también recibir a través de la sierva, ¿no? De verdad, yo podía ver también ahí también cómo Dios me habla, ¿no? Realmente eso quería compartirles, hermanos. Gracias. Sí, cuán importante es ver, ¿no?, el trabajo de nuestro Señor, porque Él constantemente nos muestra sus maravillas con su palabra, más que todo cumpliendo su palabra en nosotros, ¿no? A continuación, vamos a escuchar al coro Nueva Alegría. Se van preparando para poder pasar a los hermanos. También así, ¿no? Van a interpretar los himnos, el himno 91, Es todo para mí, y el himno 55, Señor de Amor. Aquellos que también quieran participar en el coro también puedan, ¿no?, consultar con la hermana Silvia Duarte. Ella también es encargada, ¿no?, del coro para poder, aquellos que quieran participar y ser parte. ¿Puede estar pasando el coro, por favor? Sí. Es todo para mí. Sí, nuevamente un fuerte aplauso al coro. Realmente ellos están al servicio de Dios, también avanzando. Es muy importante, ¿no?, el avanzar, el poder estar los hermanos unidos con un solo corazón. Así también el coro, ¿no? Podemos avanzar. Vamos a dar paso, vamos a presentar un video acerca de la Universidad de Corea, en el cual podamos estar atentos, ¿no? Sí. 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라. 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, un fuerte aplauso. Sí. Ah, sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí. Está aplaudiendo, ¿no? Por mí, ¿no? ¿Verdad? ¿No? O ese video. Cuando yo subí, ya aplauso, ¿no? Eso, yo me confundí. ¿Eh? Yo pensé que para mí, pero para el video, ¿verdad? ¿No? Para universidad. Es broma, es broma, sí, esta noche. Vamos a ver, ¿no? San Juan capítulo. Kunan San Juan librota qhawarisun phisqa t'aqapi. Usqhayllata, usqhayllata tukuyta munasaq. Chanta khuska uraspa kunan tuta. Chanta samasunchis q'ayapaq. Uj chillaynimanta pacha hisq'on chillayninkama ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis wawqimasis. Rato tarikun. Kunan ñawirisaq. Chay imas qhipata judiospaq fiestan karqa. Jesustaq Jerusalenman kutiporqa. Jerusalenpi ovejas punku nisqa qayllapi yakuyuq uj estanque karqa. Hebreo parlaypi Betesda sutiyuq. Chay estanquetaq phisqa corredoresniyuq karqa. Chay corredorespi ashkha unqusqa sirisqa kasharqanku, ciegos, suchus, wist'us ima. Paykunataq yaku kuyurinanmanta suyaq kanku, imaraykuchus chay pacha yuyaq kanku. Unaymanta unay uj ángel uraykamuspa yakuta kuyurichisqanta. Ajinapi pichus ñawpaqta estanqueman yaykuqqa ima unquyllamantapis kapunanta. Chaypitaq uj runa karqa 38 watataña onqosqa. Jinapi Jesusqa chay sirisqa runasta rikuspa unayña chay onqoyniyuq kasqanta yachaspataq taporqa, munawaqchu sanoyakuyta nispa. Onqosqataq kuticherqa, wiraqochiy mana piniypis tiyapuwanchu, estanquepi yaku kuyurejtin ichuykunawanpaq sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy wajllapuni ñawpaykuwan nispa. Jesustaq payman nerqa, sayarikuy, phulluykita uqhariytawan ripuy nispa. Chay ratupacha chay runaqa sanuyaporqa, puñunanta uqharispataq puriyta qallarerqa, chaytaq samarikuna p'unchaypi karqa. Kay isq'on chishayninkama ñawirinchis. Kunan tarde uj hatun hallp'ata riyku qhawaj autopista ladupi. 10,000 metros cuadrados kasan. Chaypi chay chhika wata chaypi choqasqa chay hallp'a kasqa. Ñuqayku chayta riqsiq riyku qhawaj. Chay hallp'a manchay hatun autopista qayllalla kashan, chantapis manchay hatun. Chayta qhawaspa ñuqa enamorakuni. Hallp'a qhawaspa manchaytapuni munayku. Chaypi parlaspa chayqa uj fábrica kasqa. Chaytaq uj runaman venderpayapusqa, pero mana tukuy papelesnin kanchu. Chayta uyarispa presionpis manchay ashkha, pero mana papeles documentosnin allinchu kasan. Chayta wawqi masiswan abogadoswan khuska qhawayku. Allin kaspa hina kanpis, pero mana documentosnin kanchu. Hinapis paykuna ñuqaykuman ñuqanchisman vendeyta munawayku. Mana documenton kanchu, imaynatataq chayta rantisumari? Ñawpaqtaqa ñuqanchis qullqi qusuman paykunaqa chayta allinyachiy munanku. Allin kaspa hinan, pero mana documentos kanchu, mana ñuqanchis chayta allin yachanchischu. Chanta waj hallp'ata qhawallaykutaq. Mask'anapaq iglesianchispaq Llojetamantapacha, Zona Sur, Calacoto, Obrajes, Miraflores, tukuy neqpi Sopocachepi, Sopocachipi ima Achachicala, Achuqallapipis qhawallaykutaq. Tukuy neqpi qhawayku. Ñuqaqa inmobiliariapis kayman hina tukuy neqta riqsiqaspa hina llank'ayman. K'acha kanpis, pero chay hallp'asqa mana documentosnin kanchu, documento legalizasqa mana kanchu. Ñuqayku munayku kanpis, pero mana documenton kanchu. Mana chayta rantiy atiykuchu, mana rantinapaq hinachu. Chayta qhawaspa paykuna vendey munanku, ñuqaykupis rantiy munayku, pero chaypi mana paykuna chiqatachu niwayku, ma chiqatachu parlanku. Kay pachapi tukuy ima kanpis, mana ñuqanchis confiay atinchisñachu. Kay pachapi mana confiasunmanchu, pipis confianzata chinkachinchisña. Parlanchis kanpis asirispa, runa masinchispis kama hina sumaq asirinchis, pero sunqunchis ukhupi kayqa ma yachanchis ñuqa ch'awkiyasqayta nispa. Hinatash t'ukurinku ma yachanchischu. Ujninpis mana yachanchu mana nispa niwasuma. Chayrayku kay pachapi chay confianza manaña kanchu. Chayrayku manaña confiaykuchu. Mana confianchayqa mana samanchischu allinta. Chayrayku chayrayku llakisqa kasayku. Kikillantataq Bibliapi ñawirispa kay pachapi mana confiayta atinchischu wasunaspi. Y chay neqta askhas estafasqas karqanku, llullakurqanku. Chaypi paykuna fracasarqanku, sufrinku, qankunapis hinatachu qhawarirqankichis? Tukuy chaytaqa tukuy qhawarispa hinanku. Uj kuti chay chayta qhawarin chayqa estafachikun, engañachikun, y chaypi wajwan parlaspa sonqonpi watiqmanta engañallawanqataq nispa, estafawanman nispa lluqsin sonqoypi. Chayrayku sonqo wisq'akun, manaña confiayta atinchischu, nitaq allin parlay atinchu. Ima kawsayta apanku kay pachapi? Tukuychu kanku actores, actrices? Chay kawsayta pasanku, machay k'acha parlanku, chiqchirispa, ja ja ja, jo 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 nispa, kusisqa parlarisanku, pero sonqonku ukhupiri waj kawsaytaq tiyan. Kay kawsaypi hina kanpis, ñuqanchis mana actoreschu kanchis kanpis, pero necesidad niqta hinata ruwanku, chay confianza chinkaripun. Chay sonqowan ashkhas iglesiaman hamunku, iglesiapis kikillantataq hina t'ukurinku. Palabrata uyarispa, Señorpi creespa, iglesiapis kikillantataq. Allinta parlaspa, sonqonchispis kikillantaq. Ñuqanchispata tiyan chayni, chayni sonqonchispi tiyan. Kunan ch'isi ñawirinchis ñuqanchisqa San Juan phisqa t'aqapi. Chay niyta yachanchis. Chay suchu runa hayk'a watata unqusqa kasarqa? 38 watataña unqusqa kasarqa. Pero chaypi Bethesda sutiyuq estanque karqa. Chaypi uj ángel uraykamuq, uj ángel hanaq pachamanta, chaymantaqa chayta kuyurichiq ima unquymantapis, ima unquytapis, ima unquynitapis ñawpaqtaqa pichus ñawpaqta yaykuq chaypi thaniyaq. Tukuy unquynimanta sanuyapunqa. Cáncerpis kachun, sidapis kachun, saqra runapis kachun, chay unquypis tukuy chay thaniyanqa. Tukuy unquy thaniyanqa nin. Chaynita uyarispa tukuy manchay thaniyay munaq kanku. Tukuy niqmanta qayllaykuq kanku. Maypitaq unqusqa kasankuri? Estanque kantupi kasarqanku. Imarayku chaypi kasarqanku? Estanque kuyuriqta yaykuyta munanku. Urmanankupaq hinaña kasanku. Chaypi tukuy kasanku. Qankuna chayta qhawariy atinkichis wawqimasis? Chaypi suyaspa, hayk'achus ángel uraykamunanta chayta suyasarqanku paykunaqa. Chay tukuy unqusqamanta chaypi kallarqataq uj unqusqa. Chay unqusqaqa 38 watayuqña kashasqa chaypi. Chaypi chay estanque kantupichu kasarqa? Kuna qhawarisunchis Bibliapi, maypi kashan chayri? Phisqa chijllanimanta pacha ñawirisaq. Chaypitaq uj runa karqa 38 watataña unqusqa. 6 chijllaypi. Hinapi Jesusqa chay sirisqa runata rikuspa unaytaña chay unquyniyuq kasqanta yachaspataq tapurqa. Munankichu sanuyakuyta nispa. 7niyuqpi pay kutichin. Chaynaqpi chay unqusqa kasharqa. Imayna kasharqa chay unqusqa? Unqusqataq kutichirqa wiraqochi mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq. Sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Payqa usqhayta estanqueman yaykuy munarqa. Jesús payta qhawaspa pay maypi kasarqa? Estanque kantupichu kasarqa? Maypi kashan pay? Maypi kasarqa? Uj costadupi kasarqa. Imaynataq qankuna chayta yachankichis? Bibliapichu chay qillqasqa kasan? Imaynamanta qankuna chayta yachankichis? O t'ukuristallankichikchu? Uj costadopi kasasqa nin. Imaynamanta ñuqanchis chayta yachanchis? Pay kutichin. Pay kutichisqanpi chay yachay atisuma. Qankuna Bibliata ñawirinki chay, mana allin t'ukurinki chayqa ma entiende atinkichischu, ni hayk'aqpis. Chayrayku t'ukurinaykichis tiyan, t'ukurispa imaynata t'ukuriyta atisun? Unqusqapis kasunman hina, 28, 38 watataña chaypi unqusqa kasarqa. Ñuqapis chaypi unqusqa kayman hina chay lugarninpi churaykukuspa t'ukurispa entiendey atisuman. Mana Bibliapi niwanchischu mayniqpichus kasqanta, mana chay Bibliapi qhelqasqachu kasan. Imaynamanta chayta yachasun mari? Qankunaqa uj unqusqa hina kaspa hayk'a watata kasarqa? 38 watataña pay cuenta qukuq. 7 chiqllayninpi kashan. Khuska ñawirisun kayta wawqi masis. 7 chiqllayninta. Unqusqataq kutichirqa wiraqochiy mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq. Sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Allintachu ñawirinkichis? Nichu qankuna allinta ñawirinkichis? Ima niyta munan kay? Chiqatapuni allin ñawirispa hina kankichis kanpis, pero mana qankunaqa ñawirinkichischu chay unqusqa hina 38 watataña chaypi kasqanta. Imaynata ñawirinaykichis tiyan? 38 wata hina ñawirinaykichis tiyan. Chay unqusqachus qankuna hina parlaman chay Señor kutichirqa. Unqusqataq kutichirqa wiraqochiy mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq. Sapa kuti yakuman yaykuykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Entiendenkichischu wawqi masi imaynatachu ñawirinaykichista? Imata pastorkuna parlasan, imata munankuna ch'isi nisankichicha. Chay unqusqaq lugarninman churakuspa qankuna kutichimunawaykichis tiyan. Qankuna chay unqusqapis qhawaqchis hina. Wataqmanta ñawirisun. Jesusman imatachus kutichisun hinata chay unqusqa hina parlanaykichis tiyan. 1, 2, 3. Unqusqataq kutichirqa. Wiraqochiy, mana piniypis tiyapuwanchu estanque yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq. Sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Chay mana sino qankuna allintachu mikhunkichis, mana kallpayuq kasankichis. Kaypi uj actorllata sino waqyanchis, qankuna qhawallaychis. Hermano Henry, pay actor kaman, pay kachun, payta waqyasunchis. Imaynata pay ñawirinqa, imaynata wawqi masi ñawirinki qan? Chay unqusqapis qhawaq hina. Chay imaynata kutichisuma? Señor, mana piniypis kanchu chay estanqueman apaykunawanpaq. Señor, mana piniypis kanchu estanqueman apanawanpaq. Yaku kuyuriqtin sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa cha mañakunan kanman. Imaynata kutichirqa chay unqusqa? Kaypi imaynatachus nin hina kay imaynata kaypi nin? Quejakuspa chantapis familiaman waqrunaspaq payqa phiñasqa kasharqa. Imarayku pay chay chhika watata yaykuy munarqa, imarayku pay thaniyayta matirqachu? Payqa hina kasaspacha kutichirqa. Mana piniypis kanchu estanque yakuman apaykunawanpaq. Yaku kuyuriqtin waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Payqa nin mana kapuwanchu nispa. Pitaq payta mana kapuwanchu pi yanapawaq nispa. Mana pi yanapay yanapananpaq karqachu, pero pay yaykuy hinapis munarqa. Pay niraq qallaykusaqtin ñawpaqpuni kan. Pitaq waq runa ñawpaq. Chay kutichiyninpi qhaway atinchis imaynachus sunqun kasqanta. Ñuqa munani yaykuyta, pero mana kanchu pipis yanapawaq nispa payna. Ñuqapis yaykuy munani ñawpaqta, pero waqpuni ñawpaykuwan. Pay astawan usqhayta yaykun. Chanta kaypi parlay munan. Chay unqusqa astawan parlaspa mana kaypi qillqasqachu kasan. Askhacha kanman kaypi ñawirinapaq. Imatawan parlanman chay unqusqa? Faltanri, mana sino qankuna kay unqusqa hinachu kasankichis, chayrayku mana imatapis ninkichichu. Mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq. Sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Thaniyayta munani kanpis mana atinichu. Imata ruwasaq astawan? Hinatachu parlanman? O waqchu kaman? Imayna kaman hina? Mana atikunchu chiqapunichari. Chayrayku pay chinkachiña imaraykutaq chay estanque kantuman yaykuy munanman ima suyaypis chaypi kanchu. Chayrayku payqa huk costadunpi kasarqa. Jesús chayta qhawarqa. Chantaqa qayllaykurqa wawqi masis. Kaypi kay unqusqaqa sunqun chay chhika watasta ima karqa? Ima karqa sunqunpi? Ah, paypata quejan karqa. Pimanta pay quejakuyta munarqa? Pay quejakusarqa familianmanta, paymanta, ñuqapis matinichu nispa, tukuymanta pay quejakusarqa. Pay chayta sunqunpi waqaychaspa, pero Jesús karumanta payta qhawaspa yacharqaña. Chay unquspaq kawsayninta yachaspa ma ima suyayninpis kanchu nispa, paypi quejalla tiyan nispa. Paypata quejalla tiyan, llakikunas nimas suyayniyuq, chanta payqa qayllaykusqa, qayllaykuytawan watusqa. Imaraykutaq Jesús chay hinata payman waturqa? Imarayku phutiy uyawan kasanki? Imaraykutaq karuchasqa waq unqusqamanta kasunki? Hinatachu watunman karqa? Pero payqa nirqa thaniyayta munankichu nispa. Jesús imata yacharqa? Ah, mana imapis kasqantaña paypaq. Mana payqa ñawpaqta yaykuyatinchu. Sanuyakuyatinmanchu manachu? Mana sanuyakuyatinchu. Payqa mana yaykuyatinchu ñawpaqta. Chanta chaypi mana atikunchu. Chayta yachaspa Jesusqa qayllaykusqa paypaqman. Chanta sano kayta munan. Jesuspis kayta yachaspa mana ima suyay kanchu. Chay watiqmanta waturqa. Imata waturqa? Imata tapurqa? Payqa munarqa uyariyta chay unqusqa sunqunta. Payqa munarqaraq ruwayta, payqa thaniyakuytaraq munarqa. Chay unqusqaqa k'umuykuspa estanqueman yaykuy munarqa. Pero chay unqusqa sunqunta uyarispa imaynata kutichirqa? Pay munanchu? Ñawpaqta yakuman yaykuy munanchu, imaynata qankuna ñawirinkichis? Jesús qhawasqa chay unqusqapata sunqunta. Chanta Jesús chay unqusqata manaña imapis kanchu paypaq nispa, nitaq estanqueman yaykuy atintaqchu nispa. Mana ima kanchu pay chinkasqaña nispa. Chay unqusqaqa atin thaniyayta, atin sanuyakuyta. Jesús wicharirqay, Jesús qhawarqa, qhawarqa uj hatun suyayta. Pero waj runa imaynata chay unqusqata qhawan? Ah, payqa pay phiñakun chay ima lluqsin, parlaqta ima lluqsin siminmanta tukuy saqra t'ukuykunasnin sunqumanta lluqsin. Chayqapunchari wawqimasis Jesús chayta qhawaspa askha suyay tiyan paypi kasqanta. Kay unqusqaqa manaña confianchu. Paymantaqa lluqsin desesperanzalla. Mana ñuqa ñawpaq yaykuy atinichu. Ñuqa imata ruwayta atiymanri nispa payqa ninakurqa. Chay sunqupi, chay sunquwan ñuqa parlasaq. Ñuqa payman qusaq graciata. Hinamanta qayllaykurqa chanta Jesús kuticherqa. Pusaq chijllayninta ñawirisun. Qankunapis ñawiriyta atinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Jesustaq payman nirqa, sayarikuy phulluykita uqhariytawan ripuy nispa. Amén, wawqimasis. Jesús parlarqa. Qanqa t'ukurinkichu mana atikusqanta? Ma ima suyay kanchu ama chaymanta llakikuychu chayrayku ñuqa parlasani nispa. Ñuqa ruway atini, ñuqa sayarichiyta atini, ñuqa qaman suyayta quyta atiykiman. Chayta hap'ispa qanqa purinki nispa. Qan chaypi creenki chayqa purinki nispa. Chanta chay unqusqaqa chayta uyarispa ñawpaqta pay munarqa sayariyta, pero mana atispaqa mana ima suyay paypi karqañachu. Pero Jesucristo chaypi parlaspa ñuqa ruway atini nispa. Hap'i ñuqapi creey, qanqa atinki sayariyta nispa. Chanta chay unqusqaqa chayta uyarispa payqa hap'isqa mana ñuqapi imapis kanchu. Ñuqa creen chay kay palabrata hap'isaq may imatapis ñuqa pierdesaqchu nispa. Ah, hap'isaq Señor Jesucristo nisqanta, Señor Jesucristo ñuqata sayarichiwanqa nispa. Chaypi chayta creespa hisq'on chijllayninta khuska ñawirillasuntaq. Uj, iskay, kinsa. Chay rato pacha chay runaqa sanuyapurqa. Puñunanta uqharispataq puriyta qallalirqa. Chaytaq samarikuna p'unchaypi karqa. Chay rato pacha chay unqusqaqa sanuyasqa karqa. Pay hap'ispa Jesuspaq palabranta, Diospa sunqunta hap'ispa mana atinichu, pero Jesús atin. Jesús atin sayarichiwayta ñuqata. Chay sunquwan Jesucristo nisqanta uyarispa chay runaqa chay rato pacha sanuyapurqa. Chanta puñunanta uqharispataq puriyta qallarirqa. Gracias ta qospa Señorman. Ñuqapis kikillantaq imaynatachus qallariyninpi parlanchis kay pachapi tiyaspa necesitanchis pakayta sunqunchista. Chanta chanta pakaspa ch'awkiyaspa chayniqta confianzata chinkachipunchisña. Ashkha runaswan parlanchis kanpis imata yachanchis ñuqanchis? Manaña creenchischu chayqapunchari. Chay kawsay hina chay kawsayta apaspa kay iglesiapipis kikillantataq. Chayrayku mana sunqunchista riqsiyatinchikchu chiqa kaq sunqunchista may yachayatinchikchu. Pero kunan ch'isi kaypi ujniq sumaqpuni kasan. Chay unqusqaqa 38 watataña kasarqa. Payqa waqaycharqa sunqunpi. Payqa mana qhawachiy munanchu, mana pi yachananta munanchu. Chay sunqu allinchu, ma millay chay sunquqa phiñasqa pay kasarqa. Mana pipis kanchu ñuqata yanapawaq nispa. Maypi familian kasarqa? Maypi kasan tatan? Maypi kasan sobrinusnin? Maypi kasan runamasin? Tukuy payta saqirpayasqanku. Mana sirvinchu nispa, matikunchu nispa hinamanta abandonasqa. Hinapi chay unqusqapata sunqun mana allinchu karqa, millay imas karqa, chayrayku pay mana qhawachiy munarqachu. Chaypi Jesucristo watuspa payqa nisqa: Jesús mayma suyaykanchu ñuqapaq, ñuqaypata kaylla tiyan nispa. Chay runas yanapaway munarqanku uj kutis kay kutis ruwaspa hina ripunku kay saqrasqa nispa. Kawsayniypis Jesús qhawarqa kay unqusqaqa thaniyay atin nispa. Sichus ñuqapi qan creenki ñuqa atini sanuyachisuyta nispa nirqa. Kay Génesis libruta ñawirispa 42 t'aqapi chaypi lluqsin. Chaypi José vendesqa karqa hermanosninniqta hinamanta Egiptoman apasqa karqa Potifarpaq wasiman. Pero Potifarpaq warmin munarqa khuska puñuy munarqa Josewan. Hinapis Joseqa Jesuspi creespa imaynamanta chay saqra imasta ruwanman nispa. Payqa mana munarqachu. Warmintaq Potifarpaq warmin mana pi kasaqtin wasiqtin payqa hap'isqa chanta puñuy munasqa. Chayrayku Joseqa p'achasninta saqirpayaspa hinata ruwan. Chayman warmis yaykurqanku. Chay esclavo Israelmanta hamurqa Egiptomanta pacha. Chaqapuni chari. Uj runa khuchichakuy munarqa, pero hinapas hinamanta carcelman chayarqa. Carcelman chayaspa chaypipis Dios llank'allarqataq kawsayninpi. Musqhuyninta qhawarispa coperoqta panaderoqta ima. Chay José musqhukusqanman hina hunt'akurqa. Chay coperoqa salvasqa karqa, pero panaderota wañuchirqanku. José mañarqa kanpis qan thaniyanqa chayqa llank'anayki carguyki qan yuyarikuy ñuqamanta, ñuqa may imatapis mana allintachu ruwani, pero payqa qunqasqa. Chay qunqasqanmanta chay faraonpis musqhukusqa ni pi chayta interpretay atirqachu. Hinamanta chay coperoqa yuyarikusqa Josemanta. José lluqsisqa carcelmanta chanta chay qhawarispa rey faraonpaq musqhuyninta chayta uyarispa mana tarinchikchu kay José kikinta. Kay Joseqpata tiyan Diospaq espiritun, Diospaq yachaynin. Chanta sayarichirqa payta gobernador Egiptomanta kananpaq. Paywan churarqa astawan alto kaq cargota. Chantapis José Egiptota purispa kayta tukuspa 42 chishayninta chaypi yaykuspa chaypi qallarin 7 wata askha poqoyniyuq. Chaymanta 7 wata llarqhay wata. Chayta 42 chishayninpi ñawirispa. Maypitaq p'isqu waqasani? Takisansino? Ari. Maykama parlanchis wawqimasis? 40 t'aqapi mask'arispa parlasun. Qanchis watata sumaq poqorin tukuymata waqaycharqanku. Chanta chay qanchis wata llarqhay chayaspa chaypi askha runas mañasanku llarqhawan llarqhaykapuwayku nispa. Chaypi rey Faraón Joseta kacharqa. Egiptopi José José Egiptopi kasaqtin llakiykunas chamunkanpis mana imapis atikunchu. Piwan kaspa Josewan kaspa. Ima llaki ima ch'ampanpis tiyan Josepata tukuy maña wakichisqa kasan chantapis paypata atiynin tiyan alliyachinapaq. Qanchis wata hunt'ata payqa waqaychasqa tukuy imaymana mikhunata. Tukuy chayta haywaspa Egiptopi allin kasarqa. Pero maypitaq sayarirqa? Israelpi sayarirqa uj llaki kanan hallp'api. Chaypi tatan familian Josepata tiyan. Paykunaqa qanchis wata hunt'ata qullqi kasaqtin imata ruwarqankuri? Mikhuspa kasarqanku, fiestas ruwaqkanku. Paykuna mayasharqankuchu ñuqa chayanayta. Qanchis wata pasqanmanta chayman chayarqa qanchis wata llarqhay tiempo mana mikhuna karqachu. Qankuna chayta qhawaychis wawqi masis. Egiptoman qanchis wata llarqhay chayarqa. Israelman qanchis wata llarqhay chayarqa. Chay llarqhaychu kasan? Tukuy wañunqanku payqa ñak'arin, pero Egipto suyuqa paykuna sufrinkuchu chaypi wawqi masis. Qanchis watatapis kanman hina payqa mikhusallanpuni. Pi mikhusan? José mikhusan. Israel llaqtapi imaraykutaq paykuna llarqhaywan kasaspa mana chaypichu José kasarqa. Imarayku llarqhaynin tiyan, imarayku sufrin, imarayku llakisqa kasan, manachu tiyan, chayraykuchu ñak'arin. Imaraykutaq uj runa sufrin, wawqi masis? Mana chaypi José kasan, Josemanta kasan imaynachus kanan. Sonqonpi mana kanchu imapis makinchu. Joseqa Jesuspaq llanthunqankuna chay yachankichik, mana creenkuchu Jesuspi. Jesús ñuqawan kasan. May llakiypis anchu chay qanchis wata llarqhaymanta Egipto llaqtapi. Egiptokunari tukuy allin kasarqanku, tukuypis mikhuspa pita kacharqanku Josepaq ñawpaqinman kacharqanku, José allinyachiwayku nispa. Pero kay ñuqanchis wañunapaq hinaña kasanchis llarqhayniqta. Hinamanta salvación quwasun ñuqanchisman. Kay 24 t'aqapi Jacob tatanta kacharqa wawasninta kachaspa chay mayman kachanri? Egiptoman. José José gobernador kanapina patanaqmanta qhawarispa pitaq mikhuyta rantimusan? Pero uj p'unchay pitaq pay mana payqa Egiptomantachu pitaq rin nispa. Oveja kan hina q'apasan. P'achallisninpis mana egipciospatachu. Riqsispa hina kankanpis, pero mana riqsinchischu. Qankuna qhawariychis chay chhika watata mana familian qhawasqanta. Chiqapuni chari wawqi masis chayman yaykuspa payqa tarisqa imaynata pay ruwaymanari. Chayman Josep ñawpaqinpi qhawarqa imata ruwankichis qankuna. Kunan ñuqa gobernador kani, maypi José tiyanri? Wawqi masis imaynata tiyaq kanku yarqhaypi. Paykuna riqsinakurqanku pitaq payri nispa watuykukurqanku. Kay Bibliapi sumaqmantapuni huk peliculapis kanman hina lluqsishan. Bibliapi kunan qhawarisun. 42pi 6 chijllaynipi lluqsisan chayta ñawirisun. Chaypacha Joseqa Egiptopi kamachisaspa trigota tukuyniqmanta kaq hamuqkunaman vendesarqa. Josetaq paykunata rikuytawan riqsirqapacha wawqisnin kasqankumanta. Paytaq manapis riqsinmanchu hina karqa. Paykunataq José wawqisninta riqsirqa, hinapis paykunaqa mana payta riqsirqankuchu. Wawqi mas José kayta qhawaspa pay cuenta qukuq. Pitaq paykuna kanku? Payqa wawqi masisnin nispa. Joseqa creej Diospaq Moisenanta mayqinta kasan chay promesa jovenpata. Payqa creerqa chayta. Chayrayku qhawaspa imatataq hermanosnin ruwarqanku, paykunaqa qunqurikusarqanku. Josepaq ashkha wataña pasarpayan kanpis imaynataq qunqayatsumanri. Qallariyninpi imaynata parlanchiri. Sunqunpitaq q'alata burlarpayarqanku. Imata burlarqanku? Chaypi nisarqa imatachus niyta munan musqhuyninpi chayta. Iwaqniqpiri mana kayqa atikunchu. Chayrayku mana waqaychay atirqachu sunqunpi. Paykuna kikinpaq qunqurikuspa, pero wak runapi kachu chay promesa? Paykunaqa ni hayk'aq hunt'ay atinqankuchu chay musqhukusqanta. Qunqurikuspa ima kanpis payqa ma cuenta qukuqchu. Chayrayku José uhinataq Joseqa. Chaynaqta entiende atinkichischu? Mana ñuqa riqsiqchu kani. Chaynaqta parlay munaykichis wawqi masis. Joseta riqsispa chayman hermanosnin chayasarqanku. Imaynata parlasarqanku chay chhika watata paykuyta ma qhawasqankuchu. Chanta chay chhikata munan parlayta pitaq ñuqa kaniri? José. Chanta José fracasasqachu kasan? O phutiytachu kawsakusan? Mana hinachu kawsayninpiqa tukuy ima tiyan. Chanta warminpis manchay k'achitu, allchhinpis tiyan. Familianta qhawaspa imata payqa munan? Qankuna nisini imatapis munankichischu. Qankuna qhawariy chayta, qankuna kunan jefepis kawaqchis uj empresamanta hina allin tiyankichis, autoykichispis sumaq, pero sapa p'unchay banquete tiyan khuchita churrakuta mikhuspa. Ujnin kaq familianta qankuna visitasunkichisman chay imata imaynata ruwawachis? Parlaspa Dios bendeciwan nispa. Hermanosnin venderqanku kanpis Joseta, pero Joseqa Biblia niqta tukuy imata qunqasqa. Paypata mana quejankachu ni phiñakuynin kachu. Diospi creespa Dios hinata ruwarqa nispa. Chayrayku parlay atin. Hermanos ñuqa José kani nispa, Dios bendeciwan nispa. Yuyakuychis ñawpaqta hina testificarqani ñuqa. Ñawpata ñuqa nirqaykichis qankuna qunqurikunaykichista ñuqa ñawpaqaypi. Chayqa junt'akusan Dios llank'asan ñuqa kuni gobernador kani Egiptomanta. Hina wasipis manchay sumaq, warmipis manchay k'achita, wawasniypis manchay. Ama llakikuychischu wawqi mas qankuna mikhuna rantiq hamunkichis chayqa ama llakikuychischu nispa. Tatay imayna kasan nispa tatanmanta payqa yachayta munallantaq. Tatayqa sanuchu kasan manachu nispa. Payqa hina watikuy munarqa. Chantari sullk'aypis imayna kasan nispa. Ari sullk'aypis allin kasan nispa. Llawarnin aychan chiqapuni chari. José chayta qhawaspa imata ruwarqa? Qanchis chijllayninta qhawarisun chaypi lluqsisan khuska ñawirisunchis 1, 2, 3. Josetaq paykunata rikuytawan riqsirqa pacha. Wawqesin kasqankuta paytaq manapis riqsisanmanchu hina karqa. Paykunata tapurqa mayman manchay phiñasqa. Maymanta qankunaka hamunkichej nispa. Paykunata nirqanku trigota rantikuq hamuyku kananmanta nispa. Hisq'unipi nillantaq chaymantataq Joseqa yuyarikurqa paykunamanta mosqokusqasninta paykunamantaq nirqa qankunaqa qhawaraqkuna kankichej qankunaqa imayna rikch'aqchus kay nación kasqanta qhawaqllalla hamunkichej nispa. Manchay phiñasqa payqa kasarqa qankuna saqra kankichis nispa, espías kankichis nispa nirqa. ¿Entiende atinkichis wawqi mas chayta? Joseqa phiñasqachu kasarqa payta venderpayasqankumanta? Wawqi mas chay hinata payqa wawqisninman parlay munarqa José kani nispa apamuy tatanchista nispa kaypi tiyasun nispa ñuqakunan qhapaq kani nispa ñuqa gobernador kani nispa. Manchayta payqa munarqa chanta familiawan kayta munarqa. Familian qallarqaywan wañusarqaña pero imaynata parlasarqanku wawqi masis? Qankunaqa qhawaq hamunkichis nispa, qhawaqkuna kankichis nispa. Joseqa sumaq yachayniyuq chayrayku Joseqa t'ukurirqa. Wawqisninpis mana t'ukuriyatinkuchu José niqta. Tal vez ninkuchu kanpis José kani nispa, ma entiendeyatinkuchu. Joseqa phiñakusqa chay wawqisnin venderpayasqankumanta, pero Josepa wawqisnin paykuna yuyay tiyan. Ima yuyay tiyan paykunapi? Josepa wawqisnin imata ruwarqanku ama vendewaychischu, ama vendewaychischu nispa. Hinapis paytaqa wañuchiy munarqanku, t'uquman churaykurqanku. Pay chay tiempo mañakurqa hermanos ama vendewaychischu ñuqa tataywan kayta munani nispa, pero hermanosninri venderpayarqanku. Josepa hermanosnin sunqunkupi waqachasqa chay kasarqa. José kani nispa niman karqa chay paykunaqa mancharikunkuman pay gobernador kankampis. Chantapis payqa sumaqta tiyan parlan kanpis k'achata. Hinapis payqa phiñasqa resentisqa kashan ñuqanchispa nispa. Joseqa vengakunqa ñuqanchismanta nispa chiqapunchari. Wawqisnin ñuqa José kani nispa ama llakikuychischu khuska mikhusunchis nispa hinatachus José parlaman karqa. Palabran chiqapunchari. Pero Josepa wawqisninri mana paytaqa riqsiqay atirqankuchu. Mana Josepa sunqunta riqsiyatinkuchu. Josella chaytaqa yachan. Josella yachan venderpayasqankuta. Joseta venderpayanchis payqa vengakunqa castigawasunchis nispa. Chaymanta usqhayta sino ayqanqanku, hina sino kaspa hinan. Chanta mana uqtawan Egiptoman paykuna kutimunqankuchu. Chayrayku José askha kutita t'ukuriq. Imaynamantataq ñuqa munani kawsakuy. Imaynatataq chayta nimanri, imaynatataq ruwayman entiendenankupaq? Chiqapunchari wawqimasis, entiende atinkichischu kayniqta? Chayrayku Joseqa parlarqa espía kankichis qankuna nispa, chanta qankuna saqra kankichis nispa. Hinapis paykuna parlasharqanku pichus tatan kasqanta, paykuna kikinta willarqanku. Chanta saqispa ujnin qankunamanta Simeonta kay mikhunata apaychis richis nispa. Chanta pusamuychis, pita pusamunanku karqa? Benjaminta. José yachan tatan Jacob Benjaminta munakusqanta, chayrayku mana kacharinanta. Pero hinapis Benjaminta apamunanku karqa, hinamanta tukuy familianta apachimuy munarqa. Imarayku Egiptoman apamuy munarqanku? Kananpi tiyaspa, kananpi llarqhayniqta wañunqanku nispa. Tukuyninkuta apamuy munarqa. Chanta mikhuchinqanku, familianta sirvenqanku, chay sunqu karqa Josepataqa. Pero hermanos ninpata imayna karqa? Pay José kani ninman karqa chay imaynata qhawankuman karqa? Mancharikunkuman karqa. Chanta payqa vengakunqa ñuqaykumanta, imaynatachus ñuqayku kay paywan ruwarqayku chaymanta nispa. Chanta chay hermanos nin ayqanqanku, mana hayk'aq kutirimunqankuchu. Chayrayku familian kananpi tiyanqanku. Chiqapunchari chaypi t'ukurirqanku Benjaminta apamunankupaq, bolsanman churaykuspa, qullqinta uktawan churaykuspa wataqmanta, chanta chay wawqisnin Josepata kanan hallp'aman chayaspa tataman parlarqanku. Imarayku Simeón wawayta saqirpayankichis chay gobernador manchay saqra hinata hinata niwayku nispa nirqanku. Sullk'akaqchu turayniykichis hamunakama mana saqisaqchu nispa. Chaypi suyaspa suyaspa chaypi mikhuna tukukapurqaña, watiqmanta wawasninta kacharqa. Mayman kachanan karqa? Benjaminta kachan. Benjamín chayan Egiptoman, chaypitaq parlan. Chanta rantispa mikhunata watiqmanta imata churan? Chay mikhuna sakusninkuman churaykun, imata churaykun? Uj qullqi copata churaykun. Benjaminpaq sakunman churaykun. Benjamín mana kananman rinachu tiyan, ñuqawan qhipakunan tiyan nispa payqa. Hinamanta chanta Jacobta apamullarqankutaq, hinamanta tukuy familianta apachimurqa. Chanta Egiptopi qhipakurqanku, chay Josepaq sunqun karqa. José manchayta munarqa riqsinankuta sunqunta, chanta Josepaq wawqimasisnin mana riqsirqankuchu. Hinamanta qhawachin 40 t'aqapi, 43 t'aqapi, 44, 45, 46 t'aqapi. Hina taripaspa ñuqa José kani, gobernador kani, hina ñuqa tiyani nispa, tukuy familiayki apamuy nispa, hinallamanta apamunqanku chiqapunchari, pero manchay qhipakurqanku. Imarayku qhipakurqanku? 46pi chaypi tukuy familia Josepata Egiptoman chayarqa wawqimas. Imarayku chay hina tardarqari? Chay chikata nirqa, chay chikata José munan, kay sunquy nispa niyta munan, kayqa sunquy nispa, pero hermanos ninqa ma entiendenkuchu. Chanta qhisachanku. Imarayku qhisachanku? Paykunaqta sapukpata tukuynin tiyan. José wañuchiwasun vengakunqa ñuqanchismanta ima tukuy ima ruwasqanchismanta nispa. Hermanos, Jesucristopis kikillantataq chay chhikata munan niyta ñuqanchisman yachananchispaq. Imata yachananchispaq? Diospaq sunqunta, Jesucristo sunqunta, Jesucristo Bibliaqa tukuyniqpi hina qillqasqa kasan. Sunquyqa hina hina nispa. Hina ñuqa hamusaq wañunaypaq, qankunata salvanaypaq. Qankuna huchallikunkichis kanpa, kanpis, qankuna huchasapa kankichis. Ñuqaqa hinapis munani, hinamanta salvasaq, perdonasaq. Hinata nirqachu manachu wawqimasis, hinata nirqa. Chiqapunichari. Pero askha runas chay Josepa hermanosnin hina ma entiendenchischu. Ah, ñuqa huchallikuni, Dios castigawanqa. Iglesiamanpis tarde chayani hinata condenakunku. Chantapis mana allintachu apoyan, askha kutita hina ninku. Ari Dios ñuqanchista munakuwanchis, askha kutita nispa ñuqanchisqa menosprecianchis, hinacha kanqa, hinachu kanman. Hinaqa Josepaj hermanosnin. Iglesia mana yanapawasunchu, menospreciawasun, mana munanqachu, hinata waqaychan. Hinata waqaychaspa sunqunkunata wisq'anku. Chay Josepaj wawqisnin hina. Kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis San Juan librota phisqa t'aqapi chay suchu unqusqaqa ashkha watataña kasarqa chaypi sunqun wisq'asqa. Uq'ayapis kama hina chay t'uqyarqa, tukuy q'ala chaypi lluqsirpayarqa. Pero Jesucristowan palaspa tukuy ima kapusqanta chayta urqhuspa Jesusqa yacharqa chay unqusqa runa mana ima suyaynin kasqanta. Manchayta pay munarqa quyta, thaniyachiyta munarqa. Chanta Jesús chaypi parlarqa. Mayqintaq Jesuspaq sunqun kasan? Kay unqusqapaq mayqintaq sunqun kasan? Thaniyay, puriy, kusiypi tiyakuy. Chay chhika watasta waj unqusqa imata ruwasanri? Tukuy imata qhisachan. Paykuna t'ukurinku ruway atinankuta, chay unqusqaqa ujinataq. Hinapis chay chhika watata Jesuspaq palabranta menospreciani, iglesia guianta, chaqatapuni mana ñuqa atinichu ruwayta. Hinapis Jesús ñuqata munakuwan. Jesús atin sayarichiwayta, gracianta quwayta munan, kunan ch'isipis ñuqanchis t'aqakuspa t'ukuyninchismanta, t'ukuynin t'ukurisqanchis Diosmanta, iglesiaman, Diospaq siervonman, chanta hap'ispa Diospaq sunqunta, iglesia guianta qhaway atisun chay rato pacha. Chay rato pacha payqa thaniyasqa karqa, q'ala sanuyapurqa. Chanta sunqunta sanuyachispa payqa puriyta qallarin. Kikillantataq Dios kay kawsayta qankunaman quyta munasunkichis. Kunan ch'isi kaykama kunan orasunchis. Tata Dios, kunan kay tiempopi Iglesia La Pazmanta mask'asayku, rantiy munasayku hallp'ata ñuqaykupaq. Chay chhika watata ñuqaykuqa mask'ayku, averiguaspa ima hallp'apis kachun, uj hallp'a sumaqmanta, pero precio manchay karu, uj hallp'apis kallantaq, manchay k'achallataq para documentosnin mana allinchu kasan. Hinata averiguasayku, chantapis orasayku, Tata Dios, hinamanta tariyku terminal qayllapi, Tata Dios ñuqayku creeyku, ñuqayku chay chhika watata mask'ayku, kallpakusayku, pero Diospaq ñawpaqinpi niyku, ñuqayku mana atiykuchu imatapis allin ruwayta, necesitayku Diospaq yanapayninta. Qan maymanchu sapawayku, guiawayku, ñuqayku chaypi tarisaqku chayniqta iglesiapaq. Tata Dios kunan ch'isi kikillantata ñuqayku uyariyku, imaynatachus Dios Munayninta qhawachispa ñuqanchispa ñuqanchis ñuqanchispi confiakuspa mana hap'iyatarqantichu Tata Dios chay suchu runa unqusqa 38 watata payqa confiakuspa paypi tiyarqa kanpis pero nimapis allinchu karqa chaypi urqhuspa nispa Jesuspa ñawpaqinpi chaypi Señor Jesucristo munaynin Señor Jesucristo gracias yaykuyatarqa sunqunman. Tata Dios kunan ch'isi tukuy wawqi masi iglesianchismanta Dios bendicichun Dios yanapayta munan Dios munan tukuy necesidades niykita wakinkuna unqusqa kasanku wakinkunata ima situaciones tiyan jinapis Señorqa munan chaypi yanapayta allinyachimunan kunan ch'isi sunqunchista kicharispa chiqatapuni askha tiempota ma creyatarqanichu askha tiempota sunquypi creejkani askha tiempopi ñuqaqa confiaj kani ñuqallapi yachayniyta apaykachaspa pero kunan ch'isi mana yanapasqaykichu nispa qanqa ruway atinki nispa kawsayniykupipis kanqa Diospaj gracian chantapis wakichisayku campamento Sucre llaqtapi qhipan watata Dios yanapawayku rato charpayamuqanku pastores visita hamuspa ñuqayku necesitayku askha runasta obreros gracias qoyku Dios Señor Jesucristo sutinpi orayku amén.